Sevskis. No, hoidkem nüüd mehed pöial Kertile. Kert tee nüüd ära. Sai ilusasti väga hästi minema. See on hea. Aga ei. No, vaatame, kas saab siit paremad punktid. Muidugi teine sõit. Olsevskis hoiab ilusasti järgi ja arvestades, et Aavikul siin päris suur spinn juhtus esimeses sõidus, siis aga näete, tagasõitja ka siin eksib, nii et mine tea, kas me näeme siin veel ühte one more time'i.